Qiitz'in. Yalomaq eeq'e, estudiantes, k'ehomaq chu'uj li tzolok. Laa'in k'a xinpayok chiru xtumin inna' inyuwa'. Xinpayok chiru intumin. Xutaana naq chiru xtumin qana' qayuwa' nokopayok. Tz'aqaxutaana ajwi', tz'aqayaalaq ajwi'. Arin Sonoreino neke'wil li alal k'ajolb'ej toj neke'loq'e xwex ak wankeb' rixaqil toj neke'loq'e xpo'ot li ixq alib'ejeb' sa' qatenamit k'a. Li xatk'amok xaye k'a, b'ak' laasa'. Ah! Tz'aqat'unub' li qasa' sa' yaal. Porque xook'amok. El jun kutan k'anjelak a'an us, chap aach'ina k'i chu, porque wiib'aq chik moko aajunes ta chik. Ut arin li wank xaqi, b'aan sile wa, achula tu wa, achula. Taqlank. En vez que naqaraj taqla. Ut naab'al li error, wan naq ink'a' nokowakli sa' li qajunkab'al, us ink'a' nokowakli li k'iruqe, nokokaqalinkil qakomon. Wan naq axohob'ukib', Muma q'enkunaq winq, chan naq ke'hob'ok kama' laj Katxa, kama' neke'hob'ok. Wi q'enkunaq winq b'ar wank xsaawu naqachpay chaq. K'a' nakatwakliiq q'ela? B'ar wank xsaawu naqapay chaq wi ink'a' nawakliiq q'ela. Li na'leb' xe'xye we sa' mensajelal a'in, matk'amok rik'in b'ihom chi moko rik'in neb'a'. Maak'am nachililak chirix, porque mare moko taakuy xtz'aq xk'eeb'al re. Li t'ujix, ema li t'ikr naq yaal naq wank rik'in xna' xyuwa', porque xyuwa' naloq'ok re, tk'ame'q a'an aj ch'ina jun sient k'eeq chirix. Sa' xk'a'uxl taaka'an naq ch'ina'us chitaw, moko jo'kan ta x'e. Rik'in yo sano ko kechok. Ah, talok, talok, minka mi shintok sa ketsi, minka. Sa xk'ol por yuwa'b'ej ayo xyaalaq wi naq ke qaloq'aq jo' nema xtz'aqtaawa a'an qakamakwali xoxk'ut chaqire yo chiloq'ok terto xtz'aq naq pa' kari yuwa'b'ej xloq' que wan mich'ina tuminak xwakli li xjunkab'al taakilak. Ahora bien naq xk'ameb' b'an li ch'ina rech wiib'al maab'ar chi teechal xtz'aq. Jo'kan naq t'ujixqex, saa'ixqex, meetzol eerib' chirix naq eerix, mas ra teek'ul naq tixk'ame'q. Maes k'amoq we. Pues us ajwi'. Moko yib' tiru kijo'kan laamaatan kijo'kan xraj li Dios. Us ajwi' teelq. Li mas neke'kute eerix nawili junes a' li maestro. Maestro jo' k'amok we. Axak'at b'a chi neke'xnaw maestro chankin nikin'ok k'oxlankil laa'in. Axak'at b'a chi kiru naq a' maestro echi mas neke'aje' chankin nawataw raj maestri junxil naq nawab'i. Xinch'irix k'awunaq junes a' na'el li aatin. Neke'paalto'qak li ixqa'al naq wank, k'e ru neke'xye naq teeche. Licenciad k'amok ke. Licenciail ana' matsach naqisi toj sa' qalcheekelan. Oxib' chihab' chi li we laa'in, 2 años chik cheb'akujun ch'ina kuus inkana'. Moko junpaat ta tatulaq. Xinye re li qana'chin, maajun wa xak'oxla naq kama' naq k'amoq aawe, pero li Dios laa'at xatxk'e we. Moko laa'at ta xatsik'ok kiwu kama' naxye li Santil Hu, chan re. Naxye li Qaawa' Jesus, moko laa'at ta xatsik'ok kiwu, laa'in b'an xinsik'ok eeru, chan. Inye re li wixaqil, moko laa'at ta xatsik'ok kiwu, laa'in b'an xinsik'ok aawu. B'antioxi li Dios naq t'ane' sa' li bendición a'in. Moko xnimalil ta xaq li winq kama'akin xaq a'in, ch'ina awas aj alin, pero k'ojk'o xch'ool rik'in li Dios. A'an li único. Según San Pablo naq ninnima wib' sa' xk'ab'a' li Cristo. Ah, ninnima wib' sa' xk'ab'a' li Cristo. Moko sa' xk'ab'a' ta chi k'a'aq Jo'kan naq ninye re. De los años pasados nawulak raj chiwu naq wanq intumin chi us. Pero bíblicamente xok trabajankil Santil Hu 13 años, 14 años wan chaq ke. Jo'kan naq maji' ninnaw ru 5,000, 10,000 anaqwan. Pero kama xye li Qawa' Javier, incarrera licenciatura en Administración de Empresas con énfasis de emprendimiento. Qilaq wan chan ru k'anjelan li Qaawa'. 2015 inchikit ok tumin. 2016, 17, 18. Xinyal ab'an inkarramom, toja' yookin chi uuchink. Toj yaalal yookin chaq. Xinwan chi kandela k'amb'amal. Lin aj kandelero naq xwank aran. Ink'a' kinkipan. Ninxok esok ismal wan intítulo. Jarub' tzolok xinume'k. Wan nawulak chiwu wan ink'a' ab'ayan naq wan inconocimiento. Ut toj reetal ta naq tintumino'q chiru, yab'al li na'leb' tento tk'anjelaq. Yalaq b'ar ninch'ik wib'. Kama ninye li komon, k'a' xinyal k'anjelak Guatemala kama xye li qana'chin li kuyet xkub'i. Xinnawi chaq li Guatemala pues us kami. Le k'a' xink'anjelak Guatemala ninnaw inb'e. B'ar tine'xtaqla pues aran nikinwulak yoon. Chab'eek nikinwultank aran, ninnaw chaq inb'e. K'a' ajwi' nintukib' k'raake. Que yo llegué a la capital, que no sé qué. K'a' moko jo'kan ta ajwi' naraj qach'inakub'si b'aqi wi nakana pues naw aran maaxaqab' aawib' chiru li nakach'inanaw, maak'e aawankil chiru li nakach'inanaw, xkub'sinkil b'an aawib' taab'aanu. Li Santil Hu naxye, li ani naxkub'si xwankil, Dios taqsinq xwankil. Toja' xinye li alumnos graduantes li wankeb' chi uub'ej toxe'kanaaq chi ixb'ej. Ut eb' wankeb' chi ixb'ej, a'an chi toxe'kanaaq chi uub'ej. Ma toj sa' ch'och junilex? Yoo chi kub'eek li tz'uum, naq nak'utun, yoo chi kub'eek li tz'uum. Jo'kan naq ninye ex qas qiitz'in, xb'eenwa teek'e xhuub'ej li Dios. Li qakomon xko chi hilank ut qajalen hilank wachaq laa'o chi qachalaq q'e li yo'yo xookana a'an maak'a' chi naraj, maak'a' chi xtzolok, maak'a' chi k'amik, maak'a' chi ch'e'ok kar, maak'a' chi k'achik ru, xko chi hilank. Chalab' machila'o. Pero tento tookanaaq wi'. Chirix la yu'am anihat aj e, ma tz'aqanakanaw xyaalal naq rehat li Qaawa' malaj toj maji' ajwi'. Wi maji', pues patz' aana'leb' li Dios. A'an e naq wan li tijok taawil ut arin xye A'in aj e naq kikam li Kriist ut kixtaw wi' chik xyu'am re naq taa'awab'ejinq sa' xb'eeneb' li kamenaqeb' ut yo'yookeb'. Ab'anan laa'at li q'un aach'ool sa' laapaab'aal, k'a' naq nakaraq aatin sa' xb'een laawas aawiitz'in ut laa'at li kawat sa' li paab'ank, k'a' naq nakatz'eqtaana li junch'oleb' chik? Chijunilo tento tooxooxaqab'aaq chiru li Yos sa' li raqleb'aal aatin. Ma xerab'i? Moko us ta raqok aatin chirix qas qiitz'in. Li traj wank eere ab'lo xch'ool ayi' naq cheraj sa' xk'a'uxl. Toja' yaasri. Ninch'ik eerisil na'leb' moko re ta li Dios. Moko us ta. Ut naq aaweek k'eq sa' yaal k'a'aq ru taaweek'a. Ani ninye laa'in? Laa'in xalin inyo'lajik naq xinch'ina'alo chaq kamanin nawulak yaq chiwu yalok. Xinwinqilo' k'a' chik. Mare yal ink'a' ajwi' tinkuy aj b'ikea. Pero ink'a'. Nink'e junaq chub'aq qas qiitz'in, ra naq ch'e'. Jun li frase naxye, El golpe daña más al que lo da que al que lo recibe. K'a'ut? Xak'e chub'aq li jun, a'in xkuy xnume' chi xmayan. Ani ra xkana, laa'in. Porque mare tk'e reeqaj. K'a'ut naq xink'e xlo'? Toj yun josq'il, ch'ich'i wankin, pero ak xnume' chi xmay li re, yab'al laa'in toj ch'ich'i wankin. Moko sa ta. Ut bíblicamente naxye, wi laa'at wank aach'a'ajkilal rik'in aawas aawiitz'in, maak'am wan chaq aamayej sa' li artal. K'am wan chaq aawib' sa' usilal, toja' taak'am chaq laamayej. Kixq'iiw naq xwank sa' tz'alam toqb'al rix aamaak, cha, toj wan chaq rix jarub' kutan te'xk'aake, toja' naq chulaak'ehaq laamayej. Ay, li Santil Hu kaw naxye qe. Yab'al yal ink'a' naqak'e cumplir. Naab'al sut neke'xye laj Católico, kehe', maani chan naq ke. Maak'a' paab'aal ke. Maak'a' paab'aal tiq. Tento li jun k'ulub'an lix doctrina sa' xch'ool jo' naraj li Dios, xaq'a rib' porque xaqxo. Keru x'el xinye naq meerile xyu'ameb' laj k'anjel. Ilomaq li Dios. Kamalein, ni jun li winq aj maak. Winqin ajwi'. Hay un proverbio.